Kalata Yuda. Yuda, muta Yesu Kristo, muna nyango wa Yakobo, onyola babela bɛɛ batɔndɔ bɛ na loba tete, bena bakomba bɛlɛ Yesu Kristo. Ndedi na musango na ndolo babɛɛ na binyɔ njoaswa. Abandolo, kana na tanɔ na abɔlɛ na mulema mwa mwɛsɛ, na na matilia binyɔ onyola jongisɛ la bisɔ bɛsɛ. Na timi bɛ minyakisan o jɔmɛlɛ binyɔ na lane ewengi onyola dubɛ lena di bakabɛ basangedi ngedi pɔ onyola yɛsɛ. Ebanja dongo la bato basɔli na yɔ bena mbakpabu etila bɛ bɛibɛi. Bato babobe bena bamabola nɛ ndeda loba la su elandi ngɔm onyola longe la bu la mbamba. Batɔbɔ pɛ Yesu Kristo pɔ mwasu mwa mwanedi na sango. Na mapula jɔngɛlɛ binyɔ man mambo. Binyɔ bena lange bembie mɔ ngedi pɔ onyola yɛsɛ na sango. Tɔna sungi nɔ tumba o Egipto ata atimba bumbisɛ babena basidubɛ. Anenge pɛ angel yena isita ikombe edu babu. Nde ye sɛlɛ nde bejedi babu. O ngata bwindia o mbwititi o jengele bekaisedi babunya bondene. Sodom na Gomora na mindi midingele babo bena. Mulemlem kaban. Bata musonje. Batombi ape na onyaya be wekedi ipepe. Beke yemblan. Kana bakusino bekokisedi baweya bwindeya. Nikande banpe bamabolano. Bende banange ndoti. Bamakwese yogbabu mbindo. Bamabanga mubene janeya. Batopo di bena lingisa bewekedi biasam. Deni ponda mwaneda angel Mikael. Atano akane Satan muka. Na sungane pemo madoi onyola mbimba mwa Mose. Asikeki obakuyamo bakwa di bena. Nde akwali ndena sango akokisewa. De ban ba matopo di bena onyola mambo mena basi bino. De mane mena babino kaponda sonta le yobo bayabano. Kanyama isi ben di bie. Otende ba manyama no. Mbeya nyolo na babo. Ebanja batongwe dinde onge ya kai. Bakwedi omongele mampenga. Mabiliam onyola mpuli mabeba. Banyampe umpendu makora. Ban bato bende makobi omada manyu mandolo. Bamanyose ndugba mwemba na binyo esibe ison. Bamulise ba bomene. Bende mawindi windi masiben madiba. Bamawongwa bele nango. Miele bampopoloki misilia ebe puma. Miwedi ngedi ba. Midubedi. Bemune bamunja biambi. Bena bemba busise puda isona bu. Ngenge ta sombo yena mwititi mwapibo. Munenge bele no obwindeya. Onyola bu nde Enoch. Moto nunlo nde samba ombusa Adam. Pe atopi no bedinge mona. Ombwa sango amapo na lutu lao la basangedi. Okaise bese na kokise bato babobe bese. Onyola bebolo babu babobe bese. Bena baboli no na onyola biala badipama bese. Bena ban bato babobe batopi no lingisemo. Bende batope minyunyungu na batokisane ponda yese. Bena bamadangwe kaponda bepule di babu. Mindumbu mabu mi matoponde biala bendene. Bamobia mioso mabato opula museng. Nde binyo abandolo. Ongele biala bena bamloloma. Basangwa su Yesu Kristo basele no kwala. Kada balangwe di no binyo no. Omiya misukan. Bato ba makeko ba mendepo. Bena ba madangwe kaponda bepule di babu babobe. Babonde ba mawane jabane. Bato be yo bena basibe nudi. Nde binyo abandolo longisane odubela nyu labo sangi. Kane omudimbu sangi. Binyo dia ondola loba. Kana lomengele no ndeda sangwa su Yesu Kristo onyola longela bwindeya. Loko babe penda ongise bane lo tote babo oweya. Weya ba pepende di ni latina bongo. Lo singe pe na mboti ni kwesabe mbindo ni yobo. De nunye nan ma wele tate binyo na lo si sonjo. Na tese binyo bosoba bosangi bao. Esibe misan. Omjenge mundene. Mumpo maloba. Musengra su onyola Yesu Kristo. Sangwa su. Akuse edúbɛ́, jásámɛ, gínyá na ŋgum, ɓotiako ɓá na ŋgíndí. Tatáan na ó bwindi a gbɛ́sɛ. Amen.